Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n wass-akini, n wass wis 3 n décembre 2025. S lferḥ tameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akka, bac ad d-nawi kra isallen, ma tebɣam ad asen-teslem. D acu kan, uqbel ad nebdu leqdic-nneɣ, uqbel ad d-awiɣ isallen akini, ilaq ad nvérifier le son ma ileḥḥu akken itlaqqa neɣ xaṭi. Ilaq ad t-id-nvérifier, axaṭer acḥal d abrid i ɣ-iḍerru le problème akini. Ad t-id-vérifier akkagi, ma tebɣam ad asen-teslem. D acu kan, uqbel ad nebdu leqdic-nneɣ, iṣubb cwiya waqila, ha? Isallen akini. Xaṭi. Ilaq ad, donc, iṣubb cwiya, ad vérifier d acu-t lhemm akini. Oui, oui, dan ufiɣ-t-id. Ufiɣ-d acu ɣef. Normalement tura ad d-itteffeɣ ṣṣut akken iwata. Qqimet-d yid-neɣ. Normalement ufiɣ-d ṣṣut d acu i d lhemm-is. Voilà. Yuɣal-d ar deffir winna. Tura ṣṣut, ilaq ad vérifier ṣṣut. Désolé, aql-aken rebḥeɣ yid-wen, tanemmirt-nwen, lɛeslama-nwen. La synchronisation ar dihna, ar wanda ttwaliɣ, anda tteffeɣ l'image. Umbeɛd la connexion ur teǧhid ara. D ayef ur d-nettawi ara direct acḥal aya. La synchronisation ar dihna, acḥal aya. Ixṣer, ixṣer ṣṣut, ixṣer ṣṣut, malheureusement. Ẓriɣ acu ɣef akkagi i ixeddem akkagi. Pourtant, acḥal d abrid ara gliɣ ticki mačči, ticki ur xdimeɣ ara direct, yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Tiswiɛin, yetteffeɣ-d akken nniḍen. Normalement, tura ad d-yeffeɣ d lɛali. Yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Tiswiɛin, yetteffeɣ-d akken nniḍen. Voilà. Hata, yetteffeɣ-d normalement d lɛali-t akkagi. Ad nkemmel akkagi. Tamezwarut n tmezwura, akken qqaren, ad nebdu s lḥala n tegnawt dakini, deg yiḍ akini. Akka tettwalim tamdint n Tizi Uzzu seddaw ugeffur, akka tettwalim ar dihina, yekkat ugeffur, u mačči kan dakini ɣur-neɣ i Lezzayer, nwala kra n ttṣawer i d-yeffɣen ɣef Birmandres, lǧiha n Chevalier, akkit yewwet ugeffur s waṭas, d iḥemmalen, kkren iḥemmalen dinna. Ur ẓriɣ ara dakini ɣur-neɣ di tmurt, ma yella teẓram kra, ma yella yekkat ugeffur aṭas ɣur-wen, mada bina ad aɣ-id-tessiwlem, ad d-tinim amek lḥala n tegnawt dakini ɣur-neɣ. Daki Tizi Uzzu, de toute façon, yekkat ugeffur, mačči d iḥemmalen, axaṭer amek i tettwaxdem Tizi Uzzu, ur tettwaxdem ara bac ad tawin iḥemmalen. Voilà. Donc, d ayen ifi, balak daki centre-ville, tura berra, bien sûr, yezmer lḥal ad d-yili i tamiwin nniḍen, am tmurt n Lezzayer merra, yezmer lḥal ad d-yewwet ugeffur, wa ad kkren iḥemmalen. Ad nebdu, ad nuɣal ɣer la JSK yettheggin bac ad turar azekka n wass n lexmis, 4 décembre, donc ɣef lewhi n 6:15 ara d-tili temlilit-ines akked tin n Ḥasi Mesɛud, HB Ḥasi Mesɛud, donc dans le cadre de la 32e de finale de la Coupe d'Algérie, dagi deg unnar, surfet-iyi, dagi deg unnar n Lḥusin Ayt Ḥmed ara d-tili temlilit-agi. La Coupe d'Algérie, acḥal d abrid, la JSK tettwakellex, tettwakellex i les 32e, i les 16e de finale, ttiliminint trebbuyaɛ nniḍen, xas d timecṭaḥ. Azekka ilaq ad tḥader, axaṭer le championnat am akken qrib ifut, axaṭer Lmuludya akken teẓram tavansi aṭas, u ça va être difficile i la JSK, surtout ssana-agi tesɛa kra n iɣeblan d wiyiḍ, les joueurs, ẓriɣ ara déconnecté, truḥ la connexion, truḥ la connexion, reconnexion réussie. Tettruḥu-yaɣ la connexion, akka wen-d-nniɣ, ha-t-an truḥ la connexion, teqqel-d. I teswiɛt-agi, surtout ɣef 9, daymen tettili-d. Ur neẓri ara, ur neẓri ara acuɣer. Ɣef 9, gar 8 d 9, 9:30, tettruḥ internet-agi ɣur-neɣ, tettruḥ tettuɣal, ma tettruḥ ara complètement, tettruḥ tettuɣal. Donc, ad yili Mwali, donc, yefteḥ abrid bac ad iruḥ. Terna-d taluft diɣenni n Mɛemmri. Mɛemmri, i f-id-wwin diɣenni awal di les réseaux, anda t-id-sseknen yiwet la vidéo, yetturar am akken yetturar dans un quartier. Mais la JSK tewwi-d un communiqué anda tumen-it ayen i d-yenna, yenna-d belli la vidéo-nni d taqdimt, mačči ussan-agi-nni i s-id-ṭṭfen. La JSK, sans commentaire nniḍen, tenna-d belli yenna-yasen c'est une vidéo ancienne. Voilà, donc, wagi diɣenni d aɣbel, axaṭer ma ulac diɣenni, ula d Zimbabwe ur iqebbel ara leḥwayeǧ-agi-nni, zemren ad t-pusin bac ad yettixer di la JSK, ma yella ḍerrun-as-id des cas disciplinaires, ma ketren les cas disciplinaires, bien sûr, ad tefsed akk terbaɛt. Ilaq les dirigeants n la JSK ad ḥezmen akken itlaq, u ad zeyyren akken itlaq tilufa yeɛnan la discipline surtout. Voilà. Ass-akini ad nkemmel s kra n yisallen i d-newwi sya u syakini. Yeffeɣ-d yiwen lpost i d-texdem l'APW n Tizi Uzzu, i d-yennan belli ass-akini i bdan la quatrième édition n yiwet temzizzelt ɣef l'amazighisation. Akken s-qqaren s trumit, amazighisation, c'est-à-dire asexdem n tmaziɣt. Donc, xedmen-tt d tajmilt militant, chercheur n tmaziɣt, Belɛid Muḥemmed Ben Ɛli, taddart n At Rhuna, dans la commune d'Azeffoun. Voilà d acu i d, donc, tebda. Win yebɣan ad d-isiki deg wakini, ama d les services, ama d leɛbad, ad ṭṭaslen l'APW bac ad ẓren d acu-tt, amek-it le concours akini, amek ara d-ikki. Yeffeɣ-d lexbar belli yewweḍ leɛfu Rebbi unemhal amatu, DG n la chaîne El Iqtiṣadiya One, Mass Ḥamid Ɛakik, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Normalement, ɛla ḥsab yiwen n post i d-nwala di Facebook, deg yiwen uneɣmas, Ḥemmu Merzuq, bien sûr, netta i d-yewwin l'information, yenna-d belli ad yettwanḍel azekka lexmis ɣef 1 di taddart-is Fliḥ, taddart Fliḥ, di Tifra, di Sidi Ɛic. Ass-akini diɣenni yeffeɣ-d yiwen un compte rendu akken i d-yefka le premier secrétaire n le FFS i la page-ines, yefka-d yiwen wahil usmekti u diɣenni d tejmilt i Ḥusin Ayt Ḥmed, yewweḍ leɛfu Rebbi akken teẓram, ass n 23 décembre 2015, 10 snin seg wasmi-akini di la Suisse. Donc, ad d-tili surtout une cérémonie de recueillement. Donc, d aṭerḥem ɣef ṛṛuḥ-is zdat uẓekka-ines di taddart n At Ḥmed, anda yettwanḍel, rrif tqerrabt n Ccix Muḥend Ulḥusin, lejdud-is, bien sûr, jeddi-s. Voilà, dinna ara d taɣiwant n At Yeḥya, dayra n Ɛin Lḥemmam. D wikini i d isallen i d-uxmeɣ, i d-ḥawceɣ i wass-akini. Bien sûr, inwet-aɣ-id ɣef ugeffur. Ageffur akka tettwalim d akken i Tizi Wezzu mazal yekkat. Donc, ma yella tebɣam ad aɣ-id-tinim lḥala anda tellam, amek, ma yewwet wedfel, ma yella kra. Nwala kan kra n les vidéos dakini di Ḥidra, neɣ xaṭi. Menɣir wala akka dakini tura dakini, une information teffeɣ-d, anda d-nnan, à l'exception les hauteurs d'El Biar, toutes les routes sont fermées. Axaṭer aṭas n ugeffur i yewwten di Lezzayer, u am akken ɣelqen iberdan. Ttṣawer, ttwaliɣ-ten ttṣawer diɣen akka zdat-i. Vraiment, yella winat. Yella ugeffur s waṭas di Lezzayer. Bla ccek ad d-yaweḍ ar dakini ɣur-neɣ, ɣer daki ar Tizi Wezzu, akk tamiwin yemxalafen n ccerq, ileḥḥu, akken teẓram, ileḥḥu ugeffur. Voilà, ttwaliɣ les mêmes photos i d-yuqmen, i d-yeffɣen. Balak ad d-awḍent ɣer dakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ isallen akka deg yiḍ akini. Nniɣ-awen nebɣa ad nxeddem le direct, mais malheureusement, tettruḥ la connexion. Donc, imi ara tettruḥ la connexion, ad nebdu kan ad nxeddem, ad tkupi, même wid i d-yettabaɛen ur fehmen ara ayɣer iḍerru wayakini. Donc, il vaut mieux ad asen-nini, anef-as, asmi ara d-tqeɛɛed la connexion. Akka s-yenna lemtel-nni, yenna-as, ṣber kan a nneɛneɛ, azekka ad k-nessew. Akken i xeddmeɣ iman-iw ula d nekkini. Ṣber kan a Muḥend Saɛid, azekka ad d-tuɣal la connexion, ad nexdem direct. Tanemmirt a wid i d-iqqimen yid-neɣ, la waḥed n ssaɛa deg-neɣ. Tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ma ulac ad newwet ad nɛeddi. Voilà, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, surtout les intempéries-agi, wala bɣiɣ ad ẓreɣ amek, ma yekkat wedfel di tudrin, neɣ ma yella wi izemren ad aɣ-d-yessiwel, ad aɣ-d-yini i tmura, i tama ufella n tmurt, ma d abina ad aɣ-d-yini ma yella yekkat ugeffur mliḥ, neɣ tekkat lehwa, ma yekkat kan, ma yekkat diɣenni wedfel. Ma d abina, abɛaḍ akka ad aɣ-d-yessiwel, ad aɣ-d-yini. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, Sonelgaz, voilà une information dakini. L'Écho d'Algérie, i tt-id-yewwin, yeqqar belli Sonelgaz tuɣ l'ENL d'Azazga. Une opération stratégique à 100 %, 60 % d'importation économisée, un projet de 4,7 milliards de dinars relancé. Voilà xbar i d-yeffɣen diɣenni ass-akini. Ttwaliɣ akk dagini, ɛla kulli ḥal, lexbarat n Facebook, ayen nufa yelha, bien sûr, ad t-id-npartaji. La Coupe d'Algérie, atan la page Facebook n compétition i d-ixebbren akka tura, waḥed n 4 dqayeq ayakini, les 32e de finale, CRB atan yerbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, grâce i Meẓyan, face à l'ORB Oued Fouda. 2-1 i terbeḥ akkagi CRB, donc CRB am akken teḍmen, dqiqa tis 92, dqiqa tis 92 terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc CRB am akken teḍmen la qualification ines. D acu i d-neqqar JSK, ḥader, ḥader JSK, ad tettwakellex. Ḥasi Mesɛud yezmer ḥas c'est une bonne équipe. D acu, il faut du temps bac ad d-taweḍ à la nationale, c'est tout, hein. Ma yella sɛan un bon stade, sɛan les joueurs tturaren mliḥ, zemren ad kellxen la JSK comme rien du tout. Akka i tḍerru la coupe. Donc, il vaut mieux ad ɛessen iman-nsen aṭas. Voilà, d acu nniḍen, nniɣ-as ad naf kra isallen nniḍen i d-yeffɣen akkagi, voilà. Ussan-agi, bien sûr, ussan-agi-ni d lweqt uzemmur, belqaḍ uzemmur, mais ma yella ugeffur akkagi, ur tezmireḍ ara ad tleqḍeḍ azemmur, donc il va être reporté. Llan wid i d-yettawin des congés spéciaux, ttruḥun-d di tamiwin yemxalafen n tmurt bac ad d-ikkin deg ulqaḍ uzemmur. Mlaleɣ-d ussan-agi yiwen umdakel, yiwen uḥbib, acḥal aya ur t-walaɣ ara, iruḥ-d, nniɣ-as d acu i k-id-yewwin akka ccetwa, ugeffur, annat, truḥeḍ-d ar dakini, ar tmurt. Yenna-d teẓriḍ d acu? Nniɣ-as d acu? Yenna-d ruḥeɣ-d ad leqḍeɣ azemmur. Mačči d yiwen, ur riɣ ara akk ɣur-s ad d-iruḥ ad ileqḍ azemmur. Axaṭer ad d-iruḥ lǧiha n Wehran, annat, yebɛed, yebɛed, ça coûte cher, et cetera. Mais nniɣ-as amek, ddaɣ kan zzit uzemmur dinna, neɣ ad k-t-in-awin, au lieu ad tdiplasiḍ, yeɛni ad d-truḥeḍ arma d dagi. Yenna-d non, yenna-d c'est la valeur-nni, ajmaɛ-nni, imi ara d-nejmeɛ azemmur, avec, yeɛni ad nemlil d wid nettili, ad nqeṣṣer, ad neffeɣ ɣer berra, ad d-yewwet cwiya lhawa n berra, mačči ad neqqim kan akka dagi di temdinin, Tizi Wezzu, Wehran, Lezzayer, kulci, kulci, kulci ar daxel deg uxxam kan, ffeɣ ma teffɣeḍ, ssuq, dagi d ssuq, dagi d amdegger, et cetera, et cetera. C'est vraiment extraordinaire. Donc, iruḥ-d, yenna-d ruḥeɣ-d ad leqḍeɣ azemmur. Hadi hiya. Ad yelqeḍ azemmur, nniɣ-as wellah ar steɛṛfeɣ yes-k. Pourtant, c'est un cadre, c'est un très bon cadre, yettaɣ idrimen u kullec. Mais yenna-ak ad ruḥeɣ ad leqḍeɣ azemmur. Ur ttaǧǧaɣ ara azemmur-iw. Ur t-id-yenni ara akk i twakini, ha? Nekki kan i s-d-yerna ciṭuḥ. Ya, ur ttaǧǧaɣ ara azemmur-iw zzerẓur. Tura zzerẓur, d leɛbad zzerẓur, ha? Ẓriɣ kan, yella yiwen un phénomène diɣenni, neɣ deux phénomènes icudden ar welqaḍ azemmur. Alqaḍ, un phénomène n amezwaru, aṭas n wid i d-yetteḥnuccugen ɣellin-d ɣef tzemrin, surtout tulawin, ttḥadaremt. Yiwen, nekk ur ruḥeɣ ara ar sbiṭar ar dakini, d yiwen i yi-t-id-yennan, yenna-d wellah ar ɛeddaɣ ar sbiṭar, ar ufiɣ mačči d kra i d-iruḥen, wa yerreẓ deg ufus, wa d aɛrur-is, wa akka, wa akka. Ayɣer? Ay axaṭer iruḥ ad ilqeḍ azemmur, mačči ad ilqeḍ kan, yuli sufella n ttejra, umbeɛd ttejra, iḥnuceg-d, yeɣli-d, tessiweḍ-it ar sbiṭar ad idawi. Donc, wagi, c'est un phénomène amezwaru. Phénomène wis sin, llan wid i d-ileqḍen azemmur, ad t-gren dans des sacs, akkenni, icebḥanen, ad t-ffren akka dinna kan deg winnat, di lexla. Llan wid i d-isɛeddayen deg yiḍ, ttakren-t. Ttḥadarewt iman-nwen, ma tleqḍem-d azemmur, ilaq ad t-tawim yid-wen ar wexxam, bac akken ur wen-t-ttawin ara, ur ttawin ara leɛtab-nwen. Donc, voilà le problème uzemmur diɣenni, amek yettili lmuckel. Yeffeɣ-d lexbar tameddit-agi, mazal il n'est pas confirmé, ur d-yeffiɣ ara kra fell-as officiellement, mais aṭas n wid i d-yewwin fell-as belli tarbaɛt n JSK, imahat, la FIFA ur s-tesmiḥ ara ad recruter, axaṭer tesɛa kra n les dettes ur ttwaxellṣent ara. C'est un vrai problème diɣenni ara yeḍrun d la JSK i lmerkato-yagi-nni i d-itteddun, mercato hivernal. Est-ce que ad testixer diɣenni kra n les joueurs bac ad d-tawi wiyiḍ, neɣ amek, d acu ara yeḍrun, ur neẓri ara. Pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen. Tura, ass-agi la concentration.